celebrando los 15 primaveras de Marta. Marta, muchas felicidades. Ojalá que te la estés pasando de lo mejor. Ahí estamos, compadrito, en sonido, como Sonido Robot, en diferentes redes sociales, en Facebook, en Instagram, hasta en Twitter, en YouTube, también igual, como Sonido Robot, ahí por si se quieren ver, ahí estamos, ahí para que le den like a la página, en Sonido Robot, en el Facebook. Nosotros somos de San Miguel de Allende, Guanajuato, compadrito. La nueva era del sonido en San Miguel de Allende. Órale, y muchas felicidades a la quinceañera. Muchas, pero muchas felicidades. Esperemos que se le esté pasando de lo mejor hoy en su día. En las mezclas, DJ Overmix. En San Antonio, todos los colores de San Antonio, compadre. De ahí de San Miguel de Allende. Para cualquier información, ahí estamos en las páginas, en las redes sociales, compadrito. Que si alguien gusta una tarjetita, con mucho gusto, aquí se las damos, como no. Para cualquier evento social, aquí estamos. Nos ajustamos a tu presupuesto, como no, compadrito. Nos ajustamos a tu presupuesto. Con nosotros no pierde. Nosotros no copiamos. Nosotros innovamos, compadre. Siempre innovando, no copiando. Ahí está. Ahí estamos, compadrito. Audiovisual de iluminación, Sonido Robot. Para los mejores eventos en San Miguel de Allende, Guanajuato.